¿Qué tal, amigos? Muy buenos días o buenas tardes o buenas noches, dependiendo la hora que estás viendo esta grabación desde Aguacaliente. Y el nombre lo dice todo, Aguacaliente, donde el agua está súper caliente. Así que podemos ver los balnearios, lo que son las albercas precisamente, y el río de este bello ejido. Vamos a ver allá el Chiflón, otra por acá, otra alberquita, y más para arriba por ahí dos. Precisamente en este día me encuentro con el señor Cosme, ¿verdad? Señor Cosme, buenos días, ¿cómo se encuentra usted? Todo bien, todo bien. Aquí estamos disfrutando el agua termal, es agua curativa de este ejido Aguacaliente. Ok, don Cosme, ¿y qué año más o menos empezó a ser un lugar turístico aquí en Aguacaliente? Ya que me he enterado que no solamente gente de este municipio de Cacahuatán, Chiapas, sino a nivel nacional e internacional, muchas gentes han venido a conocer lo que es el ejido, no solamente el ejido, sino también las aguas termales de Aguacaliente. Más o menos, ¿qué tiempo más o menos se empezó a hacer famoso Aguacaliente? Este agua caliente se empezó a hacer famoso como aproximadamente unos 40 años, porque mi papá era aquí del ejido Aguacaliente y me trajo a bañar aquí, y yo era pequeñito, y él me decía: no vas a hablar porque el chorro se va a venir sobre nosotros. Las palabras de mi padre, pues. Entonces, desde entonces yo conocí el agua termales, pero no estaba como estaba ahorita, y ahorita ya ha cambiado mucho, porque ya hay tanques para bañar y ya hay mangueras para componer el agua, como lo quiere la persona, tibio o como gusta el visitante. Así de que invitamos a todos los amigos y amigas que nos están viendo por medio de este video, este bonito video. Les invitamos a todos a que nos sigan visitando, como hoy aproximadamente habrán como unos 200, 300 personas aquí en aguas termales, y invitamos a todos los que nos están viendo por medio de este video que sigan visitando. Es un lugar muy hermoso, también es curativa este agua. Gracias. Saludos, Cosme, gracias a usted y también al jefe, ¿verdad?, que nos visita desde el bello ejido La Isla, de la compañía Eagle Landscaping, Lawn Care Tree Service. Así que ahí están los saludos, ¿verdad? Así que vamos a decirle al señor René Pérez qué tal le ha parecido la visita en este lugar. Pues me ha gustado mucho porque habíamos venido anteriormente y me gustó mucho. Venimos en mayo y entonces quiere decir que esta es parte de zona turística. Esto es un lugar muy hermoso. Todos los que estamos aquí en Chiapas, México, gozamos de una naturaleza muy bella, una naturaleza muy bella que lo tenemos acá. Vemos las piscinas que contiene agua tibia, más calientita, y ahí los señores que están aquí dando el mantenimiento, aquí lo vemos que están acá, son los que viven acá mayormente, ellos lo mantienen limpia. Sí, así es que pues, vemos esta parte, lo que es la naturaleza, vemos la hermosa cascada que está por allá, da un besote por allá, sí, puedes verlo. Y aquí, Chiapas es la madre, está llena de cosas sagradas, cosas medicinales como el agua. Es que Dios hizo esto, Dios hizo esto, lo ha dado para que el hombre lo goce, Así que hay mucha gente que han venido acá. Yo le invito a cada uno de nuestros amigos de la parte, todo lo que es el Distrito Federal, de los que están en Estados Unidos, de las compañías que trabajan y me van a ver, la compañía de Ajara. Todo esto es parte de Chiapas, Aguacaliente, municipio de Cacahuatán. Ya escuchamos la palabra del jefe de acá, que él ya nos ha dado más, ¿verdad? Ya nos ha dado más, ¿cómo le vamos a decir? Ya nos ha explicado más los principios, cuánto tiempo ha llevado. Así que es fácil llegar. Usted llega a Tapachula y de Tapachula llega a Progreso, y de Progreso se viene a Chespal, y de Chespal son como 2 horas y media de Tapachula para 3 horas para llegar hasta acá. Si usted trae un vehículo viene de moto, tome precauciones, tome cuidado, porque las lluvias también ya no tardan, se van a llover. Sí. Estas son mis pocas palabras.
de aquí de parte de René Pérez Velázquez, de la familia Pérez Domínguez, que aquí nos visitamos, mi hija José Pérez Domínguez y el niño Israel Zapata y mi esposo González, y aquí el maestro que va a hacer esta grabación está hecho por Javier Pérez Domínguez. Muchas gracias. Claro, antes de que se despida usted, ¿de qué parte nos visita? Precisamente, ¿de dónde nos visita? Venimos del Águila municipio de Cacahuatán, del Águila. Ok. También tenemos una hermosa cascada en el Águila, y que estamos atendidos aquí con nuestros amigos, que también tenemos ahí algunos antojitos, unas comidas, unos refresquitos. Ahí, si usted guste llegar al Águila, en el crucero del campeón, ahí está las indicaciones cómo llegar a la hermosa cascada. Así que el Águila, ahí contiene una cascada, aquí es fría, aquí es diferente porque aquí está caliente, ¿verdad? Claro. Porque es caliente. Porque y el nombre lo dice. Claro, agua caliente. Sí. Bueno, amigos, ahí tenemos las palabras pues del señor René Pérez Velázquez, ¿verdad? Y el amigo Cosme también, ¿verdad? Que forma parte de la directiva de lo que es Agua Caliente. Queridos amigos, no quiero decirles adiós, sino hasta pronto en una transmisión hermosa desde la parte alta del municipio de Cacahuatán. Agua Caliente, ¿verdad? Así que vamos a ver unos videos por acá, vamos a pasar la cámara para que ustedes puedan ver y recuerden, la transmisión fue grabada en esta hermosa tarde o mediodía, 12 de la tarde con 7 minutos. Vamos a pasar por acá, tenemos por acá. Qué bonito. Ahí está mi familia, mi esposa, ahí están mis hijos, mi nieto. Estamos disfrutando de este hermoso Agua Caliente y les invitamos a todos los que nos están viendo por medio de este video que nos visitan. A la entrada hay una tienda también, tenemos una tienda comunitaria de parte de la cascada, donde allí encuentra cualquier clase de refrescos, jugos, golosinas para traer aquí y comer en esta cascada con la familia. Claro, don Cosme, gracias por su invitación, ¿verdad? Por su información acerca de las personas que nos están viendo en este momento y así puedan ellos también, ¿verdad? Tal vez no traer cosas de allá, sino poder comprar en la tiendita comunitaria y así poder obtener pues el producto que ellos tienen. Así que la entrada de Elegido se encuentra en la tiendita, ¿verdad? De la entrada de la cascada, de las aguas térmicas. Oiga, si pueden encontrar la entrada acá para llegar acá. ¿Cuánto cobran? 50. 50 pesos, ¿qué? Bueno, ahí está el precio también de la entrada, ¿verdad? Para entrar a la cascada o a las aguas térmicas, 50 pesos. También se cuenta con hotel, ¿verdad? Y restaurante. Sí, tenemos una cabaña. Una cabañita. Ahí hay camas, hay cubijas, hay ¿cuánto cobran para llegar la noche o la hora? Pues anteriormente se cobraba 100, a lo mejor se cobra 100 pesos. Para dormir, como la familia. Hay camas, hay espejo, hay baños, hay todo. Ok, así queridos amigos, si vienen el día en la tarde, pues recuerden que Elegido cuenta con tiendas, con pequeños hoteles y pequeños restaurantes. Así que no olviden visitar la cascada de Agua Caliente, aguas térmicas, las aguas que dan sanidad a tu cuerpo. Pasamos una vez la cámara y no quiero decirles, señores, damas y caballeros, no quiero decirles adiós, sino hasta pronto en la siguiente transmisión, si así el Todopoderoso nos lo permite. Hasta la próxima.